Plenn football yer. Juventus, sa mari lekip sa, mari lekip. Ki lekip? Superb. Ki lekip? Juventus. Juventus? Sa Ronaldo fek sign pou Juventus. Le team la. Juventus. An angle, kouma nou dir sa, frer? Eh, eh, eh. Ase an angle la. To pa konn koz angle, to fer mwa gagn onte. Partou kot mo ale, to fer mwa gagn onte. Ase ar sa. Apre lot, to fin. Zisteman. Ena enn ti bagay serye, Beau Bassin, enn ti restoran serye. Mo amenn twa manze ar mwa laba, korek? To mad? Lespri pena? To pa kone kot mo ale, mo sava mo fam so manze ar mwa? Mo fam kwi bon manze, kifer mo al manz dan bann restoran? Ya, twa manze la, twa? Wi, ar mwa ki to ye. Get sa. Pran li twa la, twa. Laba, mwa manze, to get mwa manze, to manze to fam, twa. Korek? Good idea. Eh, pa fer vilin laba, se bon, hein. Eh, kote ou koman... Non, korek, korek. Ale. Ale, ale. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Ase! Eh, to pe al soz, an mod so maryaz? Eh, to krwar de dimoun invite kouma? Se mwa, ba, ti obis mwa. Touzour twa, pa bizin dir. Ah, touzour twa. Ah, kit li mwa. Bonzour, kouma fer pou silvouple? Savedir, to donn mwa enn... Excuse me, what's your specialty? Sir, would you like to try our original rounder, prepared with a tender piece of chicken, a slice of fresh tomato together with a slice of cheese? Ki li pe koze, li pe? Eh, amenn enn rounder, original rounder pou mwa. C'est tout? Wi, wi, bon. Ki sa bann manier la sa? To pa kapav koz kreol? Asosie mwa manze to fam trankil. Mwa, mo pou manze, mo fam so manze sa. Sa bann manier to fer la, sa mo pa kontan amenn twa mwa. Plito mwa manze mo fam ki mwa manz enn dipin pou li isi. Eh, ki ti bout dipin? Sa mayonez la, sa lasos spesial OMG la, sa file poul la, sa osi, pa enn, dou, so leti, so tomat, e pa fini, so chips tou ansam. Nou va gete la. Bon appétit. E ki ou gagne? Personn pa apel mwa deor. Le mwa, le moman. Eh, me ki arive la? Eh, me ki arive la? Ki to manz mo dipin? Eh, mwa? Eh, mwa. Eh, me to fini manz tou. Eh, mwa, manz to fam trankil. Eh, mo pa manz. Eh, me pa manz, la. Eh, la, sa, eh, fer mwa raze dan dimoun la. Eh, la, eh, la, se... To sir to pa pou donn mwa? Hey! Korek beta. Silvouple. Alo, alo. La, la. Ki ou ena ankor? Ena minn kwi, minn frir, diri frir, kari ranverse. Donn mwa boiled noodles. Mem bwi.